Pühade eel ja ajal käib EMO-s tavapärasest rohkem inimesi. Paraku kipub pühade ajal ka rohkem õnnetusi juhtuma, ehkki jaanipühade ajal kipuvad inimesed linnast välja ja Tallinna kiirabil on selle võrra rahulikum. Meil on Tallinna ja Viimsi ja Maardu jaoks siis 22 õebrigaadi, meil on üks arstlik toebrigaad ja üks jalgratas, et kokku 25 kiirabiüksust meil igapäevaselt väljas on. Küll aga on ka igaks juhuks siis 25 selline koduvalve üksus, mida me siis saame vajadusel käivitada, kui midagi peaks meie piirkonnas ebatavalist juhtuma. Tõsi, viimased aastad on näidanud, et Tallinna linnas jaanipäeval, jaaniööl enamus inimesi on ikkagi läinud ära maakohtadesse pidutsema ja väga suuri vahejuhtumeid meil pole olnud, aga igaks juhuks oleme valmis. Lisaks tavalistele autobrigaadidele tegutseb Tallinnas ka kiirabi jalgrattapatrull. Kõnesid võtab vastu Tallinna kiirabi dispetšer numbril 697-1145 kella 12 kuni 20. Tallinna hambakliinik võtab aga esmaabi korras patsiente vastu ka pühad ajal kella 9 kuni kella 14. Lastele vanuses kuni 12 eluaastat on võimalik kutsuda koju Tallinna aadressile koduarstibrigaadi, kui on tervisega selline mure, millega vanem ise hakkama ei saa ja koduarstibrigaadi arst saab teha ka retsepti. Tervise teemadel saab pöörduda ka perearsti nõuande telefonile 1220 või 634-6630. Tallinna valveapteegid on avatud aadressil Tõnismägi 5 ja Vikerlase 19.